実用英語技能検定、通称英検。ここでは実用英語技能検定、通称英検のための勉強をしていきましょう。まず5級から始まり、4級、3級、準2級、2級、準1級、1級と進めてまいります。Test of Practical English, 英検. This is the test which examines the four skills of English: reading, listening, speaking, and writing. A lot of universities, high schools, and companies are making use of 英検, which nowadays leads to that.There are about 2,300,000 applicants all through the year. Also, in the US, Australia, and so on, AKEN is recognized as the qualification of English ability, which has brought about 330 universities to participate in.We wish you a great success in AKEN. Thank you. AKEN とは、文部科学省講演実用英語技能検定、通称AKENは、英語の4技能、読む、聞く、話す、書くを総合的に測定する試験です。1963年に第1回試験が実施されて以来、49年、日本社会の国際化に伴ってその社会的評価が高まり、現在では年間約230万人が受験しています。大学入試や高校入試、就職試験でも英語力を測る物差しとして活用されており、入試においては優遇校も年々増えています。アメリカやオーストラリアなどの海外でも英検は認められ始め、現在アメリカでは約330大学でその語学力証明資格として認められています。英検は能力を公正に測定するという試験の性格上、各回、各年度ほぼ同じレベルの問題が出されます。したがって試験はある程度限定されたパターンを取ることになりますので、過去の試験問題を繰り返し解き、英検本試験へと備えてください。英検5級、過去3回問題集、整備堂出版。5級2011年度第1回、筆記25分、リスニング約22分。合格目標点数は、筆記25点満点中15点以上、リスニング25点満点中15点以上。筆記試験では、印刷してある文や選択肢は発音されません。しかしここでは練習ですので、発音いたします。練習に慣れてきましたら、音声を消して問題を見るだけで回答できるようにしてください。
筆記1、次の1から15までの括弧に入れるのに最も適切なものを1234の中から1つ選び、その番号のマーク欄を塗りつぶしなさい。Number 1 A. What day of the something is it today? B. It's Thursday. 1 Year. 2 Week. 3 Time. 4 Hour. The answer is 2. A. 今日は1週間のうちの何曜日ですか? B.木曜日です。1、年、2、週、3、時間、4、1時間。What day of the week is it today? は、曜日を尋ねる決まり文句です。Number 2. A.Do you have any Japanese comic books? B. Yes, I have something. 20. 1. On. 2. Out. 3. After. 4. About. The answer is 4. あなたは日本の漫画を持っていますか? はい、私は約20冊持っています。1. 何々の上に 2. 何々の外に 3. 何々の後に 4. 約何々くらい Number 3. My computer is old. I something a new computer. 1. Sleep. 2. Jump.3. Need. 4. Read. The answer is 3. 私のコンピューターは古いです。私は新しいコンピューターが必要です。1. 眠る。2. ジャンプする。飛ぶ。3. 必要とする。必要だ。4. 読む。Number 4. I have some something flowers for my mother. 1. Much. 2. Low. 3. Beautiful. 4. Next. The answer is 3. 私は母のための数本の美しい花々を持っています。1. 量がたくさんの。2. 低い。3. 美しい。 4. 次の。 Number 5. A. Please write your something and telephone number here. B. Okay. 1. Bird. 2. Name. 3. Door. 4. Watch.The answer is 2. A. ここにあなたのお名前と電話番号を書いてください。B. わかりました。1. 鳥 2. 名前 3. ドア、扉 4. 腕時計 Write your something. あなたの何々を書くの括弧の部分に入れて意味が通るのは2のネーム、名前だけ。Number 6. A. I like this Japanese something. B. Yes, it's nice. I have this CD too. 1. Tree. 2. Song. 3. Money. 4. Food. The answer is 2. A. 私はこの日本の歌が好きです。B. はい、それはいいです。
私もこの CD を持っています。1木、2歌、3お金、4食べ物。Number 7. My house is something. It has many rooms. 1 big, 2 short, 3 fast, 4 soft. The answer is 1. 私の家は大きいです。そこにはたくさんの部屋があります。1大きい、2短い、背が低い、3速度が速い、4柔らかい。Number 8. Mr. Lee lives something. His family in New York. 1 down, 2 after, 3 with, 4 from. The answer is 3. Lee さんはニューヨークに家族と一緒に住んでいます。1下に、2何々の後に、3何々と一緒に、4何々から。空欄の前後だけで答えられる問題。 Leaves something his family、 彼の家族何々住んでいるの括弧に入れて意味が通るのは3の with 誰々と一緒にのみである。 Number 9. A. Can I have a something of orange juice, mom? B. Yes, here you are. 1 glass, 2 coin, 3 camera, 4 mouth. The answer is 1. A. オレンジジュースを一杯飲んでもいい、お母さん。 B. いいわよ、はいどうぞ。1コップグラス、2硬貨、3カメラ、4口。熟語の問題。 A glass of 何々で、コップグラス一杯の何々という意味になる。 A cup of カップ一杯の、 A bottle of 瓶一本のもよく使われるので、一緒に覚えておくと良い。Number 10. A. Are you writing a letter, Susan? B. No, I'm studying. A. Oh, I something. 1. Do. 2. Get. 3. Think. 4. See. The answer is 4. A. 君は手紙を書いているの、Susan?B. いいえ、私は勉強しているの。 A. ああ、わかった。 1. する、 2. 得る、手に入れる、 3. 考える、思う、 4. 理解する、見る。 A. がスーザン B. に今何をしているのかと尋ねて答えを聞いた後の言葉なので、 C. を入れて相手の言ったことに納得して、わかった、なるほどと応じる表現、 C にする。 Number 11. Jack something swimming at the pool. 1 goes, 2 walks, 3 looks, 4 speaks. The answer is 1. ジャックはプールに泳ぎに行きます。1行く、2歩く、3見る、4話す。 go 動詞の ing 形で何々しに行くという表現。 Number 12. A. Can you come something my house at 3 this afternoon? B. Sorry, I can't.
One of, two, four, three, two, four, out. Then says three. A. 今日の午後3時に私の家に来られますか？ B. ごめんなさい、行けません。1. 何々の、2. 何々のために、3. 何々の方向、到達地点に、4. 外に。空欄の前後だけを見て答えられる問題。Come to どこどこで、どこどこに来るという意味になる。Number 13. A. Something. You, Mr. Johnson? B. Yes, I am. 1. B. 2. Am. 3. Is. 4. Are. The answer is 4. A. あなたはジョンソンさんですか? B. はい、そうです。基本的な B 動詞の疑問文とそれに答える文。選択肢には様々な B 動詞が並んでいる。1は原型。2は主語が I、私はの時の形。3は主語が三人称単数の時の形。4は主語が You や複数の時の形。ここでは、括弧の後に You があるので、4の R を選ぶ。14. A. Is this mom's book? B. No, it isn't something. It's dad's. 1. His. 2. Hers. 3. It's. 4. Theirs. The answer is 2. A. これはお母さんの本? B. それは彼女のじゃないよ。お父さんのだよ。1. 彼のもの 2. 彼女のもの 3. それの 4. 彼らのもの お母さんの本か?と聞かれて NO と答えた後なので括弧に HERS 彼女のものを入れて IT ISN'T HERS 彼女のじゃないよとする。 Number 15.Something. Boys are my friends. We play soccer in the park. 1. Them. 2. This. 3. These. 4. There. The answer is 3. これらの男の子たちは僕の友達です。僕たちは公園でサッカーをします。1. 彼らを彼らに。2. この。これは3これらのこれらは4彼らの何々男の子たちは僕の友達ですという文 something boys の部分が文の主語になっている。3の these を入れてこれらの男の子たちとすると文の意味が通じる。Part 2. 次の16から20までの会話について、括弧に入れるのに最も適切なものを1234の中から一つ選び、その番号のマーク欄を塗りつぶしなさい。Number 16. Teacher. Good morning, Neil. How are you today?Student, something. 1. See you. 2. I go at 8. 3. Good, thanks. 4. It's Wednesday. The answer is 3. 先生、おはようニール。今日の動詞はどう?生徒、いいです。ありがとう。1. それでは。2. 私は8時に行きます。3. いいです。ありがとう。4. 水曜日です。
How are you today? は今日の調子はどうですか？ご機嫌いかがですか？と尋ねる挨拶。Number 17. Girl, I'm Sally Parker. Something. Boy, Billy Jones. 1. When is it? 2. Where do you live? 3. What do you like? 4. What's your name? The answer is 4. 女の子。私はサリー・パーカーです。あなたの名前は何ですか？男の子、ビリー・ジョーンズです。1、それはいつですか？2、あなたはどこに住んでいますか？3、あなたは何が好きですか？4、あなたの名前は何ですか？女の子の括弧の質問に、男の子が自分の名前を答えているので、括弧には名前を尋ねるWhat's your name? あなたの名前は何ですか？が、はい。18. Boy, can we go to a movie this weekend? Father, something. 1. At the store. 2. Of course. 3. I'm here.4. For a long time. The answer is 2. 男の子、今週末に映画に行ける？父親、もちろん。1. 店で。2. もちろん。3. 僕はここだよ。4. 長い間。Number 19. Boy, do you like comic books?Girl, yes, something. 1. It's a book. 2. I often read them. 3. It's 500 yen. 4. We can do that. The answer is 2. 男の子、君は漫画が好き？女の子、うん、私はそれらを読むわ。1. それは本よ。2. 私はよくそれらを読むわ。3. それは500円よ。4. 私たちはそれをできるわ。漫画を好きかと聞かれて、Yes と答えた後の言葉なので、2の I often read them, comic books. 私はよくそれら、漫画を読みます。を選ぶと、会話の流れが自然になる。Number 20. Teacher, please don't run by the swimming pool. Student, something. 1. All right. 2. I like summer. 3. No, it isn't. 4. In the water. The answer is 1. 先生、プールのそばを走らないでください。生徒、わかりました。1、わかりました。2、私は夏が好きです。3、いいえ、違います。4、水の中で。Please don't 動詞の原形は、何々しないでください。と丁寧に禁止を伝える文。Part 3. 次の21から25までの日本文の意味を表すように1から4までを並べ替えて四角の中に入れなさい。そして1番目と3番目に来るものの最も適切な組み合わせを1、2、3、4の中から1つ選び、その番号のマーク欄を塗りつぶしなさい。ただし、括弧の中では文の始めに来る語も小文字になっています。Number 21.
あやはテニスが上手です。1 play 2 tennis 3 can 4 very well。 Then says 4。 正しい語順。 can play tennis very well。並べ替えの問題では、日本文の内容をそのまま英語にしようとしても、当てはまる単語が見つからない場合もある。一語一句単語を置き換えようとするのではなく、全体の内容をつかんで組み立て直すことが大切。Number 22。今年あなたの英語の先生は誰ですか ?1. Who 2. Your 3. English teacher 4. Is 3. 正しい語順 Who is your English teacher? 何々は誰ですかは Who is 何々で表す。今年はこの問題では並べ替えの外側にある This year。 このように時を表す言葉は普通文の最後に置く。 Number 23。 あなたのお父さんは家で料理をしますか。1. Does 2. Cook 3. At 4. Your father 1. 正しい語順 Does your father cook at? 並べ替えの問題ではまず疑問文、否定文、普通の文のどれか主語と動詞は何かを確認しよう。ここでは日本文が質問の形で英文の最後にもクエスチョンマークがついているので疑問文。 Number 24。 今で宿題をやりましょう。 1. Homework 2. Hour 3. In4. Do 2. 正しい語順 Do our homework in 何々しましょうと相手を誘うときは Let's 動詞の原形の文を使う。Number 28。 あなたは放課後何時に家に帰りますか。 1. Go 2. What time 3. Do 4. You 4. 正しい語順 What time do you go?何時にと時刻を尋ねるときは What time? で文を始めその後に疑問文ここではあなたは家に帰りますか?を続ける。